Omukoro ogu gutandikire n'okushaba kandi kwebembeirwe omuriisa w'oburiisa bwa Katunga ahu ashoboororeire ahabw'enki batebeekaniise okushaba oku. Waashoma omu Zaaburi 105, omuhandiiki naagira ati, Haleluya! Muhimbisize Ruhanga omu mwanya gwe ogurikwera, mumuhimbisize omu kabunga k'amaani ge, mumusiime ahabw'eby'amaani ebi akora. Mumusiime nk'obukuru bwe obutakareebwaga oku buri, mumusiime n'eiraka ry'amakondere, mumusiime n'endingiri n'enanga. Amaka garikuhika ataano omuri Katunga, Kyamajumba hamwe n'agandi nigo geetabire omu mpaka ezi ahi boorekire n'emizaano erikukwata aha butabanguko bw'omu maka obwo barikugyenderera n'okushomesa abantu aha micwe n'emitwarize. Kandi endiijo nshonga mpango eyareeta nti organizinga eizooba eri n'enshonga y'okwegyesa abantu ebikwataine n'obutabanguko bw'omu maka ahabw'okuba niyo eri entima nkuru y'eizooba eri. Nk'oku obutabanguko bwire bwingi omu maka gaitu, eri izooba twaba nitugyezaho kukigambaho kurabira omu byeshongoro, kurabira omu original compositions ninga shi ebiyiiyi. Bamwe aha Bakristaayo nabo bagambire aha mugasho gw'omushomo ogu. Ogu omukoro gw'eriizooba gubeegyese, kibareetere okugira amaka marungi, kibareetere okugira obusingye omu maka, reero eihanga ryaitu ritunge obusingye. Ekanisa ya Kyamajumba niyo ehangwire empaka ezi kandi nibateekateeka ngu enkora egi ku yaakugumaho ebaasa kwija kuhindura aha micwe n'emitwarize omu bantu oteireho n'okukyendeeza aha butabanguko bw'omu maka. Gashakwa Simon Ayamba.